Pues bueno, aquí estamos, que soy Brad Pitt otra vez y todos los muertos de Brad Pitt que llevo. Soy todos los muertos como si fuera el campeón de boxeo gitano y mi mamá tuvieron que quemarla y porque yo quisiera la quemaran y se lo mereciera la guarra y luego los mataran a todos ellos. Y no pasa nada que se mate uno entre otros y sea esto muerte entre las flores por ser yo uno de los nuestros. No pasa nada, su hermano, yo soy Brad Pitt, yo me la he hecho boxeo. Pero que vaya, ya si se pone la cosa complicada y fea, pongo la botella legendaria y corto cuello y corto huevo. A mí me suda un huevo, ya me importa un huevo. Yo ya los huevos los llevo por ahí en un vídeo comiéndomelo y ya he hecho el vídeo que tenía que hacer de comer carne humana como si fuera cerdo. Carne humana como si fuera cerdo. La cosa ya que si yo hace tiempo que no como huevos, no por ir con las bolsas para acá y para allá todo el tiempo, la cosa ya es cortar huevos, maricón, que me eche muchos huevos y comérselo. La cosa ya es cortar huevos, sacarlo por ahí, hacer un vídeo de tirar de talibán así comiendo huevos. Porque vaya, si no soy yo, Brad, si no todas las putas que hayan conspirado, los que hayan conspirado con putas, que vayan apareciendo muertos, que vayan apareciendo muertos, que vayan apareciendo muertos, todos son la puta y la puta ellos, y entonces yo iba muerto en vida y aquí David, y no todos somos David como si fueran como ser John Markovic, como ser Muma, todo muerto, a mí que me quieren muerto, ahora van a querer a vosotros muertos, no sabéis cuánto van a aparecer muertos. Pues aquí estamos con este cacao instantáneo de Neo. Instantáneo Neo, ¿no sabéis la rima que llevo? Pues chupame los huevos si no sabéis de rapero. No sabéis de rapero que llevo yo por dentro cuando me bebo esto y el café que me hayan puesto me sube el nabo, estoy bebiendo avena Garfio y también lleva con cacao instantáneo. Lleva cacao instantáneo y esto ya no está amargo, está perfecto, bueno, hermanos, esto es un paladín para todos los que se crean a la por ahí pidiendo colacao, comprándolo para que los de los aires donde se crean que ellos se las van dando de colacao. A mí me suben nada. Esto está más bueno de colacao, encima instantáneo, no tiene grumo para tragar grumos, hermano. A mí me chupáis todo el nabo. A mí me chupáis todo el rabo. Aquí si le han cortado el rabo bikini y todos sabéis lo que han hecho es cortando otra la. Aquí va a cortar el rabo. Aquí va a cortar el